Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di haroro nami, amangboru, di naung marboaboa ma angka na iboto nami songon i nang pahompu nami. Di naung marujung hape ngolu ni namboru nami, i ma si Sari martua pahompu Indra on. Ro do hami sian hulahulamuna, hulahula pahompu, hulahula naposo, marga Manik dohot marga Balita. Di na manggohi adat sari matua ni namboru nami, rap dohot ni raja ni boru nami, naung diboan hami nangkin amangboru parpilpil, i ma na nijujung ni angka parsonduk bolon nami. Naung sahat i amangboru dijalo hamu, asa dohonon nami ma songon hata na tuatua. Pir ma pongki, golgol ma pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna pinupus ni namboru nami on. Lujuluju ma nang dohot di angka pansamotan. Amangboru, raja bolon di hamuna marga Simamora. Tangkas dibereng hami angka parjongjongmuna na marhahamaranggi amangboru. Dohonon nami ma di hamuna marhahamaranggi. Baliga ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna marga Simamora ma tu joloan ni on gabe. Asa ma tongtong hamu marsiparoloan. I ma di amangboru nami angka na marhahamaranggi. Songon on, adong pe annon hatangkon on, adong ma sangkababa ma. Ha? I do, boha ito, boha angka, i do. Jadi, di haroro nami ate, anggo ho ma Indra, anggo Helmi nang moru, mokmok muda na so tamba, da? Dohononku di nami. Helmi nang moru, alai anggo mokmok muda tamba ma di na, amar pahompu ho. Las roha. Songon i ma nang di ito si Siska. Ito, molo matua, sada na tuatua, sada pandohan ma dohononku dohot si Roro. Hami ma ito. Haroro ni angka natorasmu. Di ulaon parsarimatua ni natuatua. Simatuam on. Adong hea hubege hata ni natuatua, manang hata ni bapa di ngoluna mangkatai tua. Tampakna do tajomna, rinrin tahi do gogohna. Molo sada do rohamuna tu di ulaon boru on paborhathon on, ndang adong na hurang. Alai adong dohononku termasuk muse marga Manik dohot marga Siambarita. Unang marsijujuran hamu mambaen angka hebe. Alau do, au nang ala ni au. Tongka. Sitongka do marsijujuran di angka na sarimatua. Alai marluba ma hamu mambaen na denggan. Unang ala ni au. Santabi da. Santabi. Au do ningku da hepengku. Maksud do hujual asa boi hupasuang on. Tongka. Ise na mambaen na denggan tu namboru on. I do dapot tu. Ingot hamu da. Sahuta do hita dohot namboru na jolo. Paling dope ra on hita huson namboru on. Anggo namboru on ndang iboto na dia. Alai hamu ma mamilang-milang, ndang mungkin natuatua tu gelleng martangiang mambaen sisir, ndang adong. Alai martangiang do natuatua tu gelleng na asa denggan gelleng i. Toho, marpinompar do hamu na sada. Molo tung pe adong angka na parjolo, di angka doli-doli, holong ni roha ni Debata do. I na mangolu ma hamu sada rohamuna. Balga hatangkon, holongku di Tuhanmuna. Songon i ate, ito na Siska, bila porlu ito, barangmuna saotik i jual. Baen balga tumpak. Songon i ho ma be. Au dokdokku be. Au boto karejo ni si Siska. Gajina sabulan lea tumpak. Asa dapot tua sabulan angka gelleng i. Dapot tua ho ito. Unang ihulit ho, ho mambaen sisongon on. Marlipat ganda hamu pasupasu. Alai au hamu na pasupasu di hulahula saluhutna tu hamu. Sai didokkon hamu, aha na so dohonon ni. Dapot ada. Olo ulang sarimatua. Anggo hata pesta na tu ulang unjuk ndang dohonon nami. Alana sada do, sada do. Hidup poro-poro ni. Molo on. Songon nidokmuna nangkiningan. Onom ma hamu nangkin baoa na mangolu. Pinontar na tutu, olo tutu na awak kalengku na parjolo na. Dua hamu do. Ndang marhali-hali di jari-jari. Alai marhali-hali ma hita di pingkiran mambaen na denggan. Di parsarimatua ni na bolongkon. Dah? Songon i ma bagianku tu halak ito da. Anggo tu si Indra, aha ma dohononku tu boru-boru ni dison. Poso dope on, ajari hamu. Alai bedena, itambai bapa pe ma, dohonon da. Molo adong inang i ho, poso dope on na roham, goar ni amantam ibuan on. Goar ni amantam. Baen sian ho balga inang da. Unang ibaen ho marutang ho alani on. Alai marutang pe ho alani on, martangiang ho Debata. Dapot mulu sian parlipat-lipat. I ma molo pasangaphon na tuatua. Tapiga inang, boi dibereng on ninina sian ho. Tapiga na tuatua, dibereng ninina. Molo tung tapiga ibereng, alai isi boi diiga-iga do ate. Molo tung tapiga ibereng ho so, Ndang piga inang, sahat piga natuatua. Boi dibaen ninna da. Ate indra da. Ahu pasian tu rohangku, ala bereng tu mandala, salut saya. Anggo berpihak tu tulang bapakmu, lo marniakiak ko, beng memang mokka de. Da, ala lo tanda do hamu na. Asa barani ma antong songon i. Anggo so tanda hamu, ndang barani ma antong songon i. Da, anggo itokkon ndang pola, ai dia saha. Adong dope na so bereng on. Huhut ni. Ndang sai paboaonmu, huhut ni. Ujungna ni adong, ho do boru na balga kan? Hubereng huhut ni bagak. Satonga sian huhut ni baen tu nampuna. Unang ibaen di balaga ho ibotomu. Da? Ibaen tu sototong. Unang ala ni moma. Dapot moma halian itu angka parsaulian. Da? Molo songon i pe hata nami. Ndang na mandok hami, na mandok, ndang na mandok hami molo. Pasingot hamu, asa sada do hamu tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma marhite namboru on. Anggo tingki ngolu namboru on, ndang huboto ni hamu rap mangan di jabu on. Hamu do mamboto. Asa hubereng-bereng hami. Alai na boto rohangku, nunga simpul namboru i suntong hamuna. Ingkon baenonmuna di jabu on. Atik hita dipasingot si Mamora on. Marnida buruk hamu sogot. Unang ro hamu na berlubang muna. Jalo hamu pasu-pasu na dibuat mula-mula. Angka muna, topang nangka angka muna. Tanda nang sari berdua. Unang ala ida kira dokter ni. Unang ala ni au. Unang mangasahon potohon. Mangasahon holong ma. Da? Ate. Molo songon i pe hatangku balga, poda ma i tu hamuna, dapot ma di hamu parsaulian. Marhite ulaon parsarimatua namboru on. Iboan hami ma sian hulahula naposo. Dos ni tahinta di amang si Mamora, hata ni raja di amang. Ndang gabe juaon angka hata ni dos ni tahi. Sian amang i tolu ma i. Amang si Mamora, anggo dua boa ma annon hatahon hami amang. Sada ma i tu iboto nami, boru nami. Alo kalau hela nami. Sada ma annon tu pahompu nami. Anggo na sian nai amang, ho mangaturhon. Songon i ma nang sian boru Ambarita. Sada ma annon tu iboto nami, sada ma tu pahompu nami. Anggo na sian nai amang, ho ma mangaturhon. Songon i ma ulos na boi tarboan hami di bagasan tingki on tu hamuna. Tarlumobi ma di hamu saluhutna na marhahamaranggi. Molo tung adong hata na tua-tua, sada sirompa gadong, dua sirompa puli. Molo tung pe songon i hata parsahat ni ulos pe sian hami hulahula naposo. Hulahula simanjungkon. Sude ma hamu dapotan uli. Songon i ma hasahatan ni ulos sian hami hulahula muna marga Manik, rap dohot Ambarita. On amang tua. Sarimatua do. Anggo umur 80. Tama do hita mandok mauliate, ala hami sahuta ni dao. Umur 80 sapasehaton sahuta ni dao. Mauliate ma nang di pangiring-iring Tuhanta di hami. Tuak songon i nang di dalam belak tonggo hami. Iring-iring Tuhan. Tuak songon i nang hamu keluarga ni pamoruon nami saluhutna tong do di bagasan hasehaton. Sahuta ni dao di minar ni doli. Jadi songon i ma di hamu saluhutna pamoruon nami. Taringot di angka i di ruaya di luhut ni jabu on, adong do memang sirungun. Anggiat ma tujuan. Upak ma inna tadingding sian gadugaduh. Anggiat muba ma antong angka sitaonon na buruk na pe tongatonga ni keluarga di namboru on, di joloan on, tangkas ma jaloonmuna na baru. I ma angka pasupasu na marraga na marlipat ganda. Dohot angka pahompu di angka pahompu, pabere di angka pabere na na di jolomuna, pangan ma karejo di joloan ni ari on. Ganjang inna aek di bondar, jiwa ni subur. Nangnang ma hamu saluhutna pomparan ni namboru on, siganjang umur jala sitorop pinompar ma tu joloan ni ari on. Anggiat marbungaran, tarpasupasu hamu saluhutna, sada tahimuna. Taringot di na didok ni adik ni nangkaning, unang hamu marsitoetoean. Aut ndang ala ni au, saut ni. Aut ndang ala ni au, ndang. Sada, asa sada daion toru, vaksin na songon daion sira. Tu joloan ni on, parngolungolungmuna. Songon i ma nang pandohanku. Di hamuna saluhutna, pamoruon. Songon i pe nang pandohanku, las ma rohamuna saluhutna. Songon i paluloson tu hami nangkaning. Sada ma i tu sada nai. Atur hamu Jadi selanjutnya, hula-hula. Oh, ma tutu, anggo namboru nami, sisarumatuan nunga siganjang umur. 80 taon. Alai songon i ma anggo paradaton ni namboru nami on. Martangiang do nian tu Amanta, tu Amanta na martua Debata. Di tingki ngolu ma nian asa singkop sude angka anakon. Alai sangkapna do i, tangiangna do i, anggo na manontuhon sangkap i Debata do. Ala adong dope angka ianakhon ni namborunami on di angka na so marhasohotan. Asa anggiat tutu angka tinodohonna on sogot. Boi tarapul angka na nasida angka ngolu, boi sada rohana, tarlumobi dipajongjongkon angka na so marhasohotan i ate. Apalagi do Bapak Indra, pola di Balga ma. Da. Amang parmusiknami, bagak baen amang pangidoannami on. Asa maminta mamasu ma Amanta Debata tu pinompar ni namborunami on. Marapul-apul Debata ma ho amang. Bagak baen amang, apul-apul Debata. Sama kalian dua. Sama kalian. Saya mau mewakili. Mau mewakili sini. Masuk kau, saya. Mau mewakili. Masuk si Roy. Mana itu, Om? Itu, Om, yang sama si Gultom. Yang sama si Gultom, itunya. Yang mana? Itunya si Roy. Kamu mau masuk, saya? Saya. Masuk, masuk. Pasang, baru pasang tuh. Tahan. Baru masuk, masuk. Hula-hula, hula-hula. Masuk, masuk, hula-hula. Oke. Anu, misalnya, Mama, berdua, Mama, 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 sada. Dua, dua, Mama. Iya, dua, Mama. Iya, dua, Mama. Dua, Mama. Iya, dua, Mama. Salah naik, ya? Habis. Habis. Habis, ya? Di masa taon na nangkinan ulos na ganjang, ulos di torop rambu. Sai torop maribur ma tutu di hami angka pinompar, pinompar. Sai ganjang ma tutu di hami barita, gabe barita horas. Iya. Songon i ma tutu, songon hata na matua dohonon nami, na pinasahatmuna, i ma ulos na marrambu i, ulos na ganjang i. Bagot do na marhalto, dolok do na marugian. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu na singkat i na mangalehon. Nang songon i ma tutu di hamuna. Adong do hata na matua na mandok, ndang sungkun ganti na pulu so sangkut balian, ndang suda tuhu, tung pe holan tangan sambing na ro marsomba mandapothon hamu. Jadi molo tung songon i be, holan na ro hami holan maniup hamuna, las ma rohamuna, hulahula nami, hulahula Simanjuntak. Dia mula manusia nami. Ada ro hami maniup hulahula nami. Kata manusia nami. Debata. Tu joloan ni ari on na naeng sidalananmuna sai siup ma angka pansamotan, siup nang dohot angka parsaulian, siup nang torop ni pinompar da di hamu sude, saluhutna angka pinompar ni namboru nami on. Amangboru Raja Simamora, di naeng dipasahat hamu tu hami juhut na marsaudara. Asa saudara ma tutu hamu anak tarlumobi pomparan ni namboru nami on. Dipasahat hamu dohot mual na tio. Molo tu dolok pe hamu na dapotan pambaga na lomak. Molo paruak hamu na mardara sai dapotan mual na tio. Molo tonga-tonga hamu saluhutna. Gabe panggomgomi saliaran hamu di tonga-tonga ni angka marga Simamora. Amangboru, asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua. Bagot do ianggo na marhalto dolok, ianggo na pinasarubian. Horas ma tutu hami hula-hulamuna na manjalo hosakmuna. Tangiang hami tu Amanta na martua Debata di hamu raja ni parboruon nami marga Simamora. Ditambai Debata ma nang pasu-pasu. Amangboru, paganjang hami. Iyo, paganjang hami, Amang. Dipasingkop hami. Dipasingkop hami ma. Amang parmusik nami. Naung singkop tortor nami adat marsarimatua di namboru nami Ompu Indra Dipasau. Adong hata ni natua-tua di dak, ni tau mual tio ni baen tu panuhatan. Ba ma amang sitio-tio, alai patampe ma tu hasahatan. Di hamu na, dohot hamu na, boru, bere, bere. Pada di hamu do hundulan ni hula-hula naposo dohot hula-hula Simanjuntak. Jadi langsung ma di hamu na raja ni sahuta nami. Parjolo minta maaf tong. Di na mangkatai na bodari hita nunga mansai godang waktu na marlewat. Jadi tongtong ma jolo pasahat hami tu hamu na raja ni sahuta nami. Jadi mauliate ma. Ise do ale-alenta na so olo mubahen, ale-ale na sumurung, i ma Tuhan Jesus. Mak Siska. Ro do hami sian dongan sahuta, sian daerah Mandala. Alai iboto hami dung marjumolo, dua sian tonga-tonga ni keluarga. Sobo, anggo sian pardagingon hita tung barat do, molo marsirang sian datutuanta. Parasahon i, alai ro do hami, holan main, dia di hami na ro, marpabaen mate. Alai do, hutanta tuson. Ini mesti mambereng angka parkarejoan lagi. Jadi, ima di hamu keluarga besar Simamora. Ro hami sian dongan sahuta ni iboto nami, boru nami. Tarida do di sada ni rohamuna i. Na mangadophon natuatua on, na mangadophon natuatua on, tu inang na parsatongkin nai. Tarida ma on hata ni natuatua, balintang ma pagabe, tu mundalan sitadoan. Arimuna do gabe, hamu anakkon ni natuatua dohot angka boruna, ala tangkas do bereng hami hamu, masuk maolo-olo. Betul. Jadi, songon i ma ibotongku, ibotongku Mak Siska, ito, ro hami songon pasahat angka dasar, angka rumah tangga. Anggo pangidoan nami na tu jabu do, alai asa dohot hami na natuatua on, ro hami tu hutamuna on, asa ro hami hami. Songon i ma angka dasar, angka rumah tangga, na tapatupa di STM i, tempat na baik di hita, tempat na manjalo. Songon hata ni natuatua on mandokkon. Titip ma sigompa. Titip ma sigompa, golang-golang martabak. Tung sadia pe angka dasar, angka rumah tangga na dipatupa di STM i, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Ro ma tu hami manjalanhon songon angka dasar dohot tupak pribadi nami ma. Sahat ma panggabean, sahat ma. Botima hata sian hami. Di hamuna na mangkaholongi hami di saluhutna, ala nai. Siala asi dohot holong ni rohana tu hita, di tingki on na boi hita pajumpang, i ma parmonding ni namboru nami on, na tongon do memang hita di bagasan habot ni roha di tingki on. Amang dohot hamu inang na huparsangapi hami, dison hami ro do sian punguan ni STM Natuatua on. Tung songon on pe haroro nami amang inang, las ma rohamuna mamereng, godang dope memang dongan na so boi di tingki on ro. Hubereng hami do jala hupaihut-ihut hami do. Denggan do dipatupa hamu, i ma tu paradaton ni parmonding natuatua on. Las roha nami amang inang mamereng hamu, rade do rohamu paturehon songon dia partording ni namboru on mulai monding singkop do dibaen hamu. I ma alai tung pe songon dia annon parborhat ni namboru on, so tung mandok hamu na marsungut-sungut. Denggan ma patupa hamu na boi patupahonmuna tu parmonding ni namboru on, borhat annon tu paringanan parsatongkinan i. Ate, dison sude angka pinomparna dohot pahompuna, rade do hamu mangadopi, las rohamuna, sada rohamuna. Unang adong na marsitongkisan, pangidoan nami sian punguan on ma memang terakhir pambahenanmuna tu namboru on, denggan ma baen hamu amang inang da. I ma pangidoan nami sian STM, Sai dipasupasu Tuhanta ma tu angka na denggan na binahenmuna i. Ndang mago i amang inang, molo denggan do dibahen hamu tu natuatua on di parmonding na terakhir on. I do pasupasu ni Tuhan i annon tu hamu sogot. I ma pangidoan ni natuatua on tu hamuna, molo pe di pudian ni ari annon, angka pinomparna ra ingkon sada ma rohamuna. Songon dia pe paninggalhon ni namboru on, unang ma adong na ribut hamu ate amang. Jadi dison hami, na rade do hami dison, jadi tung songon dia pe na dipatupa ni STM, las ma rohamu manjalo, on ma dipatupa hami na boi ate amang inang. Songon i ma jo, sai Tuhanta ma mamasumasu tu joloan on dohot angka na niulamuna. Mauliate ma di Tuhanta. Sada Silompa Gandong, dua Silompa Puli, molo tung sada pe na mangkatahon, sude sama, sude ma dapotan uli. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Di ari na uli, di bulan na denggan on, toho ma i tutu, nunga marujung ngolu, i ma dainang na tahaholongi sian tonga ni bagas on, i ma bagas na marampang na marjual, sipanggonggong na sapangisina on. Dison nuaeng ro do hami, i ma dongan sahuta ni dainang on. I ma di naung sarimatua dainang na tahaholongi on, tarlumobi ma na hinaholonganmuna, hamu bona ni hasuhuton, suang songon i di pinompar ni dainang na sarimatua on. Molo sian hami dongan sahutamu, sada sitaonon do hita di angka na masa di tongatonga ni punguan i. Dohononnami do tu hamu keluarga, molo dainang on jolma na burju do di tingki ngoluna di tongatonga ni punguannami, punguan STM Dame. Jala sude do hami manghatindanghon i. Na satolap gogona, nasa boi dialu ibana, dipatupa ibana do laho mandapothon angka na masa di tongatonga ni punguan i. Alani i pos do rohanami di hamu saluhutna pinomparna, asa ihuthon hamu ma songon dia na binahen ni dainang on tu hamu, tu angka tingki na naeng ro, asa anggiat dapot songon nidok natuatua, asa eme sitambatua ma parlinggoman dengke na mokmok, Debata do simantua, horas ma hamu saluhutna diparorot. Asa lomo ma inna silinjuang, lomo ma so binaboa. Manang tu dia pe hamu mangalangka sude pomparan ni dainang na sarimatua on, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe dainang na sarimatua on, tu gabena ma hamu pomparanna saluhutna angka na umposo. Alani, mulai sadari on, marhite naung marujung ngolu dainang na sarimatua on, moru ma bilangannami di anggota ni STM nami. Alana ndang adong be na laho mangalanjuthon di angka ianakhonna pe, ndang adong na mangalanjuthon na gabe anggotanami. Jadi marhite i, on ma pangujungi di hami STM Dame. Jadi pos do rohanami tu hamu saluhutna, saluhutna di angka pomparan, marhite tangiangnami nangkaning. Pos do rohanami asa anggiat ma dapot na jinalahanmu jala jumpang nangkin na niuluanmu tu angka tingki na naeng ro. Jadi dison adong do dipatupa hami songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni STM nami. Godang ni hami 38 KK. Jadi dung moru dainang na sarimatua on, 37 KK ma hami. Jadi adong do dipatupa hami tortor ripe. Tiap anggota hali 50.000. 37 ma hali 50.000, tamba anggaran sian punguan i, godangna 1 juta rupiah. Jadi pungu ma sude saluhutna 2.850.000. Jadi tung songon i pe na boi tarpatupa ni hami punguan STM Dame. Didok natuatua, tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa ni dongan sahutamu, i ma di hami STM Dame, sai Tuhanta ma antong manggohi pasupasuna. Sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami annon anggaran dasar anggaran rumah tangga on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Alani, naeng ro ma hami pasahathon i di hamu pandenami. Alani pasahat tumpak ma hami tu bona ni hasuhuton bolon. Asa baen damang ma jo Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jo gondang mulamula, laos padomu ma jo tu gondang somba. Horas. Jadi mauliate ma di hamu pandenami. Nunga tus Disingkopi hamu pangidoan nami. Jadi nuaeng tutu laho pasahat ma, pasahathon anggaran dasar anggaran rumah tangga ma hami tu bona ni hasuhuton. Baen damang ma na hinsa-hinsa i. Baen damang ma. Andorang so hujugi hami gondang nami. Ndang beha tutu adong angka husip-husip ni angka ina on ate. Tu angka donganna ina. Wah, jalo tu angka husip i. Hami, holong nami ma tu hamu nami, pomparan ni boru nami, sahuta nami, Debata, tarlumobi ma di angka na martiga-tiga, ndang angka parboruon, di angka na mangura, alu tutu, di angka hagabeon dohot sinuaeng, dohot sude di angka di parkarejoan, dohot Tuhanta angka ipasu tu hamu di angka na mangura sinuaengmuna, tarlumobi ma di lae nami, di angka na so marhasohotan, dohot sude pinompar ni namboruhon, di angka sangkap na adong, tu angka na di pangidoan nami tu Tuhanta Debata, asa mangkirim ma sian na dao, mangora sian na dolok. Asa tumpang ma tutu angka na di luat, tumpang angka na di jalanan, tumpang na angka na martua di hamu sude pinompar ni namboruhon. Asa dohonon ma tutu songon na nidok ni natua-tua. Jadi di sude di angka na mangkaholongi, tarlumobi ma di angka dongan tubu, dongan sahuta, dohot tarlumobi di angka hula-hulamuna. Nga tung riris tutu songon na manalu, bosor songon na manungani. Di angka na pasahathon hata pasu-pasu, hata panggabean tu hamu pinompar ni namboruhon. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, asa luntur inna tubu, tiotio inna lote. Hata pasu, hata poda na dipasahat ni angka sude na mangkaholongi hamu. Sahat ma, saonang ma muba, saonang ma mose. Asa jumadi sampulu pitu inna tu jumadi sampulu. Hata pasu, hata poda na dipasahat nami, na dipasahat sude na mangkaholongi roha. Ampunmuna ma i hot martonga ni jabu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat tu on adat. Partuat ni namboru nami on, sahat ma panggogonta panggabean dohot nang angka parhorasan. Tulang nami, Bapak. Mauliate godang do tongtong pasahaton nami tu hamuna. Mulai sian na sogotan sahat tu na singkop. I ma ulaon partuat ni dainang na tuatua on, i ma ulaon sarimatua. Tongtong do tutu nunga mansai godang hujalo hami. I ma hata poda, hata pasu, parhideanmuna marhite tangiang. Jala naung singkop di bagasan partingkian songon hata pangampuon ma dohonon nami. Horbo sitingko tanduk ma inna, parsabang na ualu, parbutuha na ganjang, parbutuha mangalilit, di huta mangalualu, di balian manggagat. Hata poda hata pasu na pinasahatmuna, ampu ma di ampuan nami, abing ma di abian nami. Ai marjual-jual ma inna, jual-jual desa tonga-tonga ni batu. Binoan ma i tu tabu-tabu. Naung saluhut angka hata poda hata pasu na pinasahatmuna, huampu hami ma i, hot martonga ni jabu. Sahat dison ma na sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon parsarimatuaon tu bagasan partingkian on. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat horas, tongtong dipasupasu Tuhan. Songon i ma tulang. Hulahula nami songon hata pangampuon. Sian ma. Cerita ni dongan. Masa tonga. Satonga, satonga. Masuk tu acara huria, asa tapahohot ma. Ndang adong be ate, so pe na boi angka batu batang ada. Denggan ma naeng tapaborhat. Acara paborhathon pinamoting inanta Rospita boru Simanjuntak, Ompu Indra boru. Na parjolo, marende ma hita sian Buku Ende nomor 334, ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhitehite sian Ahu. Saluhutna na nilehon ni Ama i tu Ahu, i do na ro tu Ahu, jala ndang pabalionku na ro tu Ahu. Amen. Dison ma, amang sekalian, hami sian huria HKBP Indak Bendang mangalehon sosial sian hurianta dohot sian sektor. Uli ma rohamuna manjalo, unang bereng hamu nilana, alai di haroro nami, di turut berdukacita nami ma, na bereng hamuna sian huria saluhutna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 353 ayat 1. Las tahe uduti amang parmusik nami. Keluarga besar Simamora dohot Simanjuntak, hata ni Debata na huenet na mangalehon bohal ni ngolunta na imbaru, jala di na laho paborhathon inanami naung jumolo langka on tu inganan parsatongkinan i, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 89 ayat 48. Didok do disi, tung ise ma baoa i na mangolu so idaonna hamatean, tung tarpaluasa tondina i sian tangan ni banua toru? Sahali nai, tung ise ma baoa i na mangolu so idaonna hamatean, tung tarpaluasa tondina i sian tangan ni banua toru? Dalam bahasa Indonesia dikatakan, siapakah orang yang hidup dan yang tidak mengalami kematian, yang dapat meluputkan nyawanya dari kuasa dunia orang mati? Sekali lagi, siapakah orang yang hidup dan yang tidak mengalami kematian, yang dapat meluputkan nyawanya dari kuasa dunia orang mati? Socrates, dia seorang filsuf Yunani yang pernah menjelaskan tentang silogisme atau hukum penalaran yang menetapkan bahwa yang partikular itu akan selalu mengikuti yang universal. Semua manusia mati. Socrates manusia, Socrates mati. Kenyataan semua manusia mati itu merupakan premis yang pertama sebagai sebuah kenyataan yang universal atau yang dapat diterima oleh semua orang sifatnya. Dan kenyataan kedua, Socrates manusia, yang merupakan bisa disebut dengan premis tengah atau pernyataan yang kedua. Socrates manusia merupakan premis tengah yang menyatakan sebuah kenyataan baru. Ada seorang manusia yang bernama Socrates. Dan pernyataan yang ketiga, Socrates mati, merupakan kesimpulan yang ditarik secara logika bahwa Socrates yang bagian dari manusia juga mengalami kematian. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 835. Sai diramoti Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Saat ku datang ke dunia, ku tinggal semua pada akhirnya. Saat ku kembali ke surga, inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Bagaimana ku membalas kasih-Mu? Segala yang ku punya itu milik-Mu. Oh, itu milik-Mu. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Unang ma modom. Sonang ma modom, hona martua i na manjumara di ulaon i. Oh, jadi memang. Martangiang ma hita. Ale Rospita, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na mangkophop ho, dohot Tondi Porbadia na manjou huriana tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amin. Tangkas do huboto na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi jongjong di atas orbuk, jala Ia malangke hulihulingkon jala malua ahu sian sibukon, idaonku ma Debata, ahu sandiri ma tutu marnida Ibana gabe hatuaon. Amin. Sai masipaida. Sai masipaida. Andona porsea i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i. ma hita mangidohon di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami di ari on hangoluan siapari. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hamu saluhutna. Amin. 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 Hupasahat hami ma tingki tu keluarga laho mandabu tano di bagasan hata ni Debata. Nah, be, Amang Inang. Ngomong-ngomong, kemudian.